Nan bacai, bak kecek Ungku tadi, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditapek-i. Ayo baguru, jauah dituruik, ampia dijalang, adaik diisi limbago. Nah, salasai kaji Bapak Ibu. Sudah tu Nabi dibawo ka tapi Talago Zamzam. Ah, ko Bu tampek e. Ko Ka'bah, pas Ka'bah tu petak ampek mano ko salah. Nah, ini Rukun Yamani, itu Hajar Aswad, sini Hijri Ismail. Mancaliak awak di pintu Ka'bah ko kalua, balakangan Ka'bah ko yang di pintu ko, itu Safa dan Marwah. Tadi awak ka ateh Safa, manyubaliak awak, tibo di baliak Safa Marwah tu, 200 apo 300 meter paling jauh, kito tibo di tapi Talago Zamzam. Sumua Zamzam tu nak gadang yo. Nak gadang sadang minggu, lah cukuik lubang yo, Pak. Gadang pado kosong ni, pipa sadang mancucuik, Pak. Lapan pipa cucuik, Pak. Hebatnyo iyo Talago Zamzam tu, Pak. 24 jam non stop. Ndak baganti mancucuik tu doh. Pipa sagadang badan ko dalam yo, ndak ado kurang sagadang. Tu keajaibannyo. Padahal di Makkah tu tandus batu sakali, gunuang batu. Ndak ado, kalau awak kan gunuang awak ado kayu-kayu, ado urek manahan aia tu juo kan. Maka ndak ado batu manahan aia, tapi kebesaran Allah, aia tu. Iyo jo, karaman namo jo siko. Sia namo jo siko? Siman. Galak awak nan ngana. Oh, tu ando Makkah tu. Asiang lah. Oh, cuma nama asiang, ada asiang, ada asiang lah. Ah, dibawo Nabi ka tapi Talago Zamzam. Tibo Nabi di Talago Zamzam, Bapak Ibu, ditalantangkan Nabi, ditusuak di bawah jakun. Di bawah jakun ko ado lubang. Kalau urang agak kuruih-kuruih, ah, model jo karaman. Kan agak kuruih tu. Ah, di bawah jakun ko nyo ado lubang. Baiak ibu-ibu, baiak apak-apak, tetap balubang. Namonyo kalau disuruah di Buya lo waktu ngaji kam, mangaji anu, mangaji Dardin, namonyo cakuak, cakuak lihia. Lubang di bawah jakun ko cakuak namonyo konde. Diantak dari Jibril, tak! Bawo ka bawah. Delo ka bawah, dibacokan kalimah la ilaha sampai ka bawah pusek sangenek. Sangenek jo karaman. Jan taruih ka bawah. Kanai lonceng gareja. Di bawah tu. Balah dado Nabi dengan satu kalimah, balah dado Rasulullah. Kaluakan hati Nabi. Diambiak aia Talago Zamzam, kato Jibril, "Ya Mikail, ambiak aia Zamzam tu gak tigo galeh, ha. Bawa ke sini." Dikaluakan hati Rasulullah, dibasuah, dicampakanlah ka tu sodak, Bapak Ibu. Sungguah kawek lo dibantuak, ikan di lauik bana nan dihadang. Sungguah pun hati Rasulullah nan dibasuah, sabananyo hati kito dunsanak. Baa mandai-mandai apak-apak lai awak bahati. Tu batigo nyo. Lai awak bahati. Awak lo dari pulo lai. Lembeh-lembeh awak batanyo meleh. Ah, ko ati mah. Hati tu rajo tubuah. Kalau awak bahati, ambo tanyo, lai pernah awak sakik ati? Lai. Lai pernah ibo ati? Lai pernah bingik ati wak? Ancak mangaku we lai. Mangaku je lah. Mangaku we lah. Nah, ikolah nan ka dibarasiahan. Kenapa Rasulullah dibarasiahkan hatinyo, Tuanku? Jawabannya simpel sajo, Bapak Ibu. Karena Nabi ka bertemu dengan Zat yang sempurna suci. Kalau urang Tuku dulu nyabuik tu, jadi Zat yang suci di baliak nan suci, haning di baliak nan haning, jaraniah di baliak nan jaraniah. Pokoknyo ndak bisa dikatoan suci Allah. Ndak bisa dikatokan jo ungkapan yang muncuang lah. Karena ka bertemu Zat yang sempurna suci, mako syarat ka batamu jo nan barasiah, barasiahlah. Nan barasiah ndak tarimo dah, Pak. Tu mako banyak dunsanak awak nyo lai sumbayang pi ndak bakasapo nyo badunsanak. Nyo lai sumbayang pi ndak jo bayia utang. Nyo lai sumbayang pi bingik juo. Nyo lai sumbayang pi sakik ati juo. Kenapa? Ndak barasiah. Nyo rahasio sumbayang tu barasiah. Jelas dah, jadi buya kito siko nan partamo barasiah tampaik. Nan kaduo barasiah pakaian. Nan katigo barasiah najis. Nan kaampek barasiah hadas. Nan kalimo barasiah hati. Lai barasiah tampek sumbayang tu, Ngku, bakarapek, karpet, Ngku, pakai mardani, Ngku. Tilakuang baru lai tu, Ngku. Oh, hadas barasiah, Ngku. Oh, najis lah barasiah. Lah barasiah kaampek pakaro, tingga nan sabananyo hati busuak. Baru takabia. Au. Au. Alah, mau takabia tu. Au. Allahu Akbar. Ah, takacok. Joko urang manjawek jamba tu. Baru mulainyo, "Bismillahirrahmanirrahim. Ari lampia puaso, anak alun juo bakirim." Baa kok bisa lo anak e takana lah sumbayang ko? Hatinyo belum bersih. Nyo kecek guru kito di siko, kalau ka mamandang Allah tu bakaluaan sagalo isi ati dulu. Bakaluaan sagalo nan di dalam ati ko lah. Kalau perlu jo awak-awak kalua. Kalua awak dari urang awak. Beko basobok kaji kito di siko ko, ma siwallahu adabu muhat, salain dari Allah ndak ado caro iko. Kalau ndak ka pai, ka ndak pai ka tenjo tu dapek lah. 1000 kali lah wirid di musajik ko di ateh meja wa, ndak ka tantu dek awak baa batuhan tu. Tumban lah Bapak Ibu. Ambo 14 taun ngaji surau, Bapak Ibu. Ndak ado dapek kaji tu di ambo lah. Dapek e bilo ko, bilo lah baturuik bamintak. Oh, ado urang mangecek ni ko. Kalau kaji tu ni ko ndak ah, mambayia awak sameh. Itu fitnah. Ado lo dek ko ndak ah, mintak kuah tu dek ko ah, acik upiah inggik dek ko mambayia. Itu fitnah. Ndak ado ke tu doh. Mambubuak ruku sajo tu. Cubolah nan tuo siko, salamo Buya iduik, pernah Buya mamintak ameh ka awak ka wirid? Oi, urang, ado dimintak di Buya ameh? Ungku Imam, Buya, Ungku Imam Muri, ado dimintak ameh wak? Dicacaliak je indak ameh wak tu, tak kana deh. Banyak urang fitnah ungku kini jo. Kalau bi eh, ungku tu sajian eh, pitih eh. Kalau bi eh, ungku tu bayar ameh sameh neh eh. Wah, bareh 50 sukek. Murah fitnah dek nyo. Ambo kalau baameh urang biaik, mungkin gak timbul lah agak 5 liter ameh ambo nyo. Ko niat nianis, gajo nampak dek ko, ah. Tiok bulan jamaah rumah apa, Ibu? Bila biaik sudah tu mah. Tapi ado ungku mintak ameh, beko mintak ameh 10.000 ndak mintak dah. Tapi kadang-kadang takana badiah, ayo, butimo, katonyo. Nah, mangaji, dibali kain sojan, dek pitih satu timo. Dek 10 timo, ndak diagiah pernah minta, tidak pernah. No, I can off go for down. Apo arti tu ko? Ambo ndak tahu lo arti tu. Gaya ambo tu nyo tu. Lah abihkan fitnah tu. Iko mambuek urang takuik mangaji ko jo. Mangaji wak jo Buya tu, iko tu biaik sakadar pitih. Nah, ada itu, Bapak Ibu. Cuma kalau ingin kaji wak berkah, haragoi guru itu eh kaji. Awak ingin kaji wak manfaat, diharagoi guru itu eh. Harus mambayar sekian tu, tu fitnah urang eh. Urang ko itu, Ibu, nak. Ko dapek awak ko yo nak ngaji ko dek eh. Ko dapek surau ko yo nak bunyi dek eh dah. Ko dapek santren ko maningga Buya abih lo nek. Itu ati urang banyak. Baa mamelok ane tu ko. Ndak murah melok tu, Pak. Mulai wirid cuak langsuang ka minda, payah lu melok dek tu, Pak. Kalau taputuih wirid, wah, payah tu. Kalau dibawa ka balimo lu, dibawa baduo. Tapi kami ungku-ungku, alhamdulillah, dibekali di Buya di surau dulu. Kalau mangaji tu istiqamah, sorang baduo ulangan. Ambo ado wirid ambo ni, sajak di bujang ambo lai, sajak Pasir Panai tu, ah, limo urang dari Piaman tu. Joto ambo dari Piaman tu. Ka musajik Pasir Panai tu. Limo urang, kalau ambo caliak pitih lah banti ambo jalur wirid mah. Tapi tidak, ini amanah. Tugas ambo manyampaikan kaji. Kalau cari pitih, ndeh, mandeh, mamana ambo. Ndak bacaramah ko kami doh, ndak caramah ko kami cari pitih. Ancak ambo baraja jo mak sipen ko, sipen ko mamak, mamak. Baraja tu kami tu 3 hari salasai, bisa dicilok ke sampai sahari tu mah. Iyo, kalau baraja tu kami tu mati-mati nyo mah. Alai, beko pulang baru sok saku sing nek. Salasai nyo. Banyak cari pitih nan lain, lain pado ngaji, ndak ado kami doh, Bapak Ibu. Tapi karano amanah, amanah guru, estafet muncuang kami adalah estafet guru. Guru lah tuo, guru lah tiado, ah, kami lah manyampaian. Cuma awaknyo lai, kok amuah awak tarimo, kok indak. Kalau indak tu, bah, Kalau jo Karman nyabuik tu ndak paralu lah, dah, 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 je. Itu bahaso Karman. Namuang ndak diam ndak paralu lah, dah, dah. Ah, jo Karman tu kan model. Namuang ko indak ndak paralu lah, dah, dah, bini cek lai je. Itulah kalabiahan jo Karman. Kakak ambo sakampuang, Pak, Ibu. Samo jo ambo kek Uni Anis tadi. Iyo, lah baumah lah jo cek lai siko. Si anu siko lah nampak dek ambo, si anak Jo Nasir. Anak Jo Nasir siko lah baumah, sia tu? Si Budi. Di sinan. Pambayan jo nyo tu. Ndak. Lah jadi titi gulo kakak awak nan salah, angko nyo itu gaya tu, gitu. Lah, tarik kaji awak tadi masalah hati. Kito punyo hati. Tuanku punyo hati, mandeh-mandeh punyo hati, wali korong punyo hati, palo mudo punyo hati, pemuda-pemudi punyo hati, kito punyo hati sadonyo. Kalau ingin kito iduik ko tanang dan bahagia, tenang ndaknyo togo, bahagia ndaknyo ya, pelokan hati wak. Ndak kekayaan lu basuo dek teh dunia ko lai dunsanak, kekayaan mambuek bahagia. Caliak dek wak Karun tu. Lu ndak ado gandiang Karun tu kekayaan lai, ndak ado bahagia. Pangkek tinggi, caliak dek wak Firaun, ndak bahagia. Kiranya kecek Allah basobok di surau, ah, kecek Allah, nan mananangkan hati, nan manyejukkan jiwa hanya, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, wahai sagalo urang patalangan, nan mananangkan jiwa, nan manyajukkan hati adalah bilo awak mangana Allahu Akbar. Lah maliek, Allahu Akbar. Cubolah bawo ka sinan, Pak Nana. Ko indak paniang je taruih. Banyak pitih paniang. Ndak bapitih tu nan paniang bana. Baranak je tigo saminggu, paniang. Ndak baranak-ranak tu nan paniang lo, eh. Bilo ka sanak. Ado baranak-ranak paniang juo. Baranak je taruih, panik juo. Banyak pitih, paniang lo kama ka dibadian doan. Ndak bapitih tu nan paniang bana. Tu baa supayo tanang ko? Supayo tanang, bawo mangana Allah. Ah, kecek guru kito di siko, indak buliah sulanak padi, sulanak bilah dah babuku, dibalah-balah dalam parahu, indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Culang baliak, awak kalau sakik, sia manyakikan? Oi, sagalo dunsanak, kalau sakik, sia manyakikan? Kalau bansaik, sia mambansaikan? Kalau kayo, sia mangayoan? Kalau babaue, sia mampabauean? Kalau bacarai, sia mampacaraian? Kalau babini laki wak cek lai, sia mampabinian? Iyo lai karajo Allah sado alah, eh. Oi, induak-induak, uni-uni, etek-etek, iyo lai karajo Allah sado alah, eh. Kalau nampak kaji tu di awak, insya Allah dado tanang. Tapi kalau ndak nampak kaji tu, iyo, asam lumbuang naiak kali. Baru je laki ma-WA nyo, inyo lah mulai panuah tu. Aduh. Ah, babawo ka bidan susi gitu. Diagiah lo paracetamol, cie, amoxicillin. Dah tu diagiah sampai nan tamat antibiotik lah. Makan 3 hari, cegak, beko lah, lagi pel tu naiak lo katumbuahan lambuang tu. Ampek kali naiak, batuka panyakik jo tukak lambuang dek. Alah, lah tukak lambuang, makan lo ubek tukak lambuang. Alah tigo kali makan, batuka panyakik, sudah tukak lambuang tu dapek panyakik dek lai. Oh, a namo di ateh tukak lambuang tu lai. Umah kronis dapek dek lai. Panyakik umah kronis. Lah payah, ndak buliah makan lado, ndak buliah je makan apo-apo dek doh. Makan bubue-bubuenyo. Ndak buliah makan kacang tujin, ndak buliah makan lado pade, ndak buliah je, ah, mati tu maleh. Ndak buliah makan ciek lai. Ambo yo batang ko, kaki sakik yo. Ah, panyakik namo ko, Pak Doktor? Doktor Iskandar, tantara tu namo baik. Ah, dicaliak, asam urat ungku tinggi mah, 12, urat ko, asam urat ko 8, 7 minimalnyo. Kalau 12, ndak buliah ungku makan kacang, ndak buliah makan lamak-lamak, ndak buliah makan gajebo. Kecek tibo, kalau itu ndak dimakan tu latiah malatiah juo taruih, yo. Awak itu ndak ka lamak sampai ka dari situ, paruik tu dek awak dan cucu, itu ndak buliah, eh. Iko mambunuah namonyo. Ndak buliah makan kacang. Awak kacang tu lah haun bana, saudara. Nah, ado urang makan, alhamdulillah, ni ndak ado baliak deh. Kok iyo lo lah, ditinggal lah sado nan dikecek dokter tu, ah. Ah, mungkin ndak samangaik urang mangan. Ndak buliah makan dagiang. Ndak giok ndak makan tu lama-lama, ndak buliah lo makan kacang, ndak buliah lo sayua bayam, ndak buliah banyak lah buliah. Ndak tamasuak ado motor mati lah, ndak buliah. Cuma banyak, kalau yo anu, kalau kiro kito dikurang, asing naik makan itu lah. Ndak buliah makan, ndak buliah tu lah, talatiah, apolai dapek panyakik gulo tu, ndak buliah makan, makan ndak buliah. Sasendok buliah makannyo. La ilaha illallah. Kuruih, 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 puduih. Tu kan logika tu nyo. Makanan ndak buliah, tu yo nasi wae. Ajo lah gulo ajo. Jangan tahan makan tu, jadi makan. Kalau makan bunda, makan warung, langsung kuruih, kena ajo lah. Apa dia bukan makan, makan lah. Makan teori, makan usahoan kalua-kalua, ndak baa-baa, gitu. Kalau dikaluannyo kan mangko manumpuak gulo, kan ndak bakalua, palua, energi tasimpan, lemak, anu mangko karbohidrat tu banyak di nasi tu. Ah, makan banyak bae manokaknyo. Namo manjadi upah, tokak je umah je tokak. Ya, wala ado manjadi upah tu, tokak lah. Ha, tokak apo, pakubuan kan suai-suai mambuek. Ha. Astagfirullah. Baru sanang lah takantuak bana awak. Lanjut. Nah, kaji masalah hati. Tujuannyo hati kito. Ambo ingin Bapak Ibu, baliak awak Isra Mi'raj ini, awak ka bulan puaso, ndak ado sakik ati awak samo awak. Antaro pemimpin dengan masyarakat, antaro guru dengan murid, antaro istri dengan suami, antaro ayah jo induak, antaro induak dengan anak, ndak ada lagi sakik ati, ndak ado lai badendam, ndak ado lai hasek jo dangki. Baa caro engko? Awak ati ko yo nambah cegak doh. Jak gadih jo bujang itu je panyakik awak. Mau patang ko dongku nak si anu tu mambali oto dongku, alah tigo ari mato awak ndak lalok dongku tu. Ah, mato ndak mau lalok. Ah, tu. Oh, boy. Iko awak lah tapaluah nampak dek mak tu, yo. Yo, bana santiang masih ko, yo. Ni kah, ya muah gak ti. Tiada nama tu. Lelok jo karaman. Kalau agak beko sambuik ajo dek. Ah, ini hati. Hati ko kato Rasulullah. Fil jasadi mudghah, iza salahat, salahatil jasadi kulluh. Wa iza fasadat, fasadatil jasadi kulluh, ala wa hiya qalbi. Kato Nabi awak, di tubuh manusia ada segumpal darah. Bilo darah tu mandeh kumuah. Kumuah sagalo panca indra awak ko dinyo. Tangan kumuah, muncuang kumuah, mato kumuah, akuangan kumuah, kaki kumuah, pelepasan kumuah, pauik kumuah. Kalau hati kotor, semuanya kotor. Nan kalua di muncuang tu busuak aja tu. Ciek duo lo, cakap gampek cawik dia tu. Tu hati kotor. Caliak tu, ciek, caliak elok, beko caliak lah buak lah tu. Makan tak kato ciek duo nah halal, beko nah haram lah tu. Jo kunik-kunik urang taumpun deh. Disongoh, sadolah. Ha. Apa masalah ko? Hati kotor. Tapi kalau hati bersih, hati jaraniah, insya Allah, nan di awai tangan nan halal-halal, nan dimakan, nan disabuik di muncuang, nan elok-elok. Kenapa? Sentral, rajo, barasiah. Mambarasiahan ati ko yo payah bae. 10 panyakik, ha. Kezib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaa, hasaik, takabua, lobo, tamaa. Tu nan ka barasiah dek. Ndak kamuah barasiah. Tu baa caro supayo barasiah? Nyo tunjuakan teori, karano siko kito di pangkadaan pesantren, mungkin awak lah lamo tahu jo kaji, tapi dek lah nak ulang banyak lupo. Kalau diubek jo saba bangko, ndak ka cegak. Awak kini dipacauik ne di andeh tu saba awak. Santai, santai tu. Beko nampak anak aja nampak sakik jo ati. Kunyo anak katumbuahan patang. Tu kalau saba. Santai, santai, saba aja. Ndak kamuah doh. Dibayia piti awak ndak dibayia-bayia doh. Baka pe. Ba, ai kaya yo, adiak kau nak, ajo kau nak pulang, nak pakai awak piti kau ba. Lunak lidah pado lidah minta tolong ka. Dek karano iyo pulang nak pulang, disalang dek awak piti sajuta. Pulang Jokowi satu ya ke wantan pitih pagi. Pulang Jokowi satu. Hari akai, ndak do tatakana. Jo lalu-lalu ndak ko mawa, kalah kana pu lalu. Iyo. Nyo bajanji ko jo, ah. Pulang laki satu ya ke dia rentan, eh. Alah, ndak do sabo-sabo. Kiro, eh, karudi Honda nan dibali. Mutaruah sajuta jo. Karudi Honda tiok bulan sajuta duo ratuih tu. Iyo deh. Nmax nan bia, eh. Pina piti wak takana-kana, eh. Hati kotor, panduto. Banyak tu urang nan bacakak gara-gara utang tu. Gara-gara sapadan ciek, gara-gara pinang tu. Ko abak dia manam lubang, ko mancari, ko ado sapadan. Gara-gara jariang, gara-gara pinang, sawit ado siko jo, Man? Ah, anu sawah. Ah, yo gara-gara pamatang sawah, tigo kali buek nyendek, alah bakelok pamatang sawah tu deh. Baloh paja babuek ko. Ndak pandai manembaknyo, manokak pamatang urang aja, ajo jadi babuek siko tengah tu. Ya, kalau ingin panjang umur. Nyo ndak digayuh urang kan ajo. Karajo awak tu manyeso badan awak. Ah, lah, bakelok je, tigo kali je babueknyo lah. Lah satakok sawah urang ilang. Maaf je kalau mano, eh. Sungguah pun ajo, maksudnyo sado kito tu nyo. Tamasuak ambo, eh, kalau ado ambo babuek sawah, ambo ndak ka manokak-nokak pamatang urang doh. Ndak ka manyucuak-nyucuak pamatang tangah malam. Ko indak. Sudah bapupuak sawah urang sanjo, ah, malam dicucuak pamatang. Tu pindahlah sawah tu, aia ka sawah urang. Iyo, cak bani wak. Urang mamupuak sanjo tadi sudah, eh, ni, ah, malam dicucuak pamatang, eh. Tu pindah aia ka sawah wak. Sawah wak kuniang, sawah wak ijau. Ado tu mancilo pupuak, pia cucuak. Banyak masyarakat ko karajo, eh. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, kalau didanga jo sanginek, mudah-mudahan tainda awak. Di siko ndak ado dia. Tapi kok di rumah, kok di surau, sawah, ndak tahu ambo doh. Lah, ini berdasarnya hati. Baa ubek engkau. Ubek ndak bisa jo sabar, tidak. Jo maaf engkau ndak talok. Dimaafkan kini bisuak sakik dia mah. Terus bagaimana? Takana dek Buya dulu, Bapak Ibu. Putuih kaji baibaraik putuih alimu banasakah. Ampuak sakik jo. Tangga ko diubek, cegak. Sakik lo liak, diubek, cegak liak. Sainggo tiok diubek, tibo panyakik tu liak neh. Baa caro supayo ampu ndak sakik-sakik? Kecek Buya, ambiak ladiang kuduang ampu tu. Tak. Cubo tanyo ambo, bilo lah ndak ado ampu ko liak ambo jo sakik-sakik lai. Woi, sagalo urusan nak liak ambo jo sakik lai. Ah, tu kaji nan ka dicari jo Buya sana. Nyo saba kulik, saba dagiang, saba urek, saba tulang, saba ati, saba jantuang, pasti sakik. Kalau bahati juo nyo, sakik, eh? Tapi bilo lah ndak bakulik, ndak badagiang, ndak baurek, ndak batulang, ndak bahati, ndak bajantuang, pulangan ka asai, ambo jamin ndak ka sakik-sakik ati, eh. Cubo uji lo. Awak bilo lah lalok pernah awak sakik ati? Eh, jan jawab, eh, ndak jawab panjang deh. Ambo tanyo, bilo lah talalok sakik jo ati awak lai? Tanyo ambo, wakatu awak lalok tu tahu jo liak ado jo ati awak taraso dek awak lai? Li taraso jo mato awak lah talalok tu lai? Li ado jo awak mangecek talalok tu lai? Pulang sabai awak. Pulang. Tu kalau Buya siko mangecekan ku imam, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan diri sabalun. Itu kaji nan ka dicari ka pondok. Ah, bantuak, eh, ndak ado nan ka lamo, eh, kono. Jangan gilo, kan, boy. Bawa pondok. Lah lamo jadi. Lah lamo. Kenapa? Anu, ya, lah. Allah. Lah lamo, malah tujuh. 70, ah? Sebenarnya, Pak. Lah 70, ah. Kapatuik ka lah mati, nek. Tapi Tuhan masih sayang. Masih diagiah waktu untuak ka masajik, diagiah waktu untuak puaso Ramadan bisuak ko, diagiah waktu untuak infak, diagiah waktu untuak baribadah. Jadi, kalau ado umua awak lah balabiah 63, basyukurlah ka Allah. Kalau sunnah maikuik Nabi kan 63 tahun. Kok nyo lah 68, 69, berarti lah bonus. Jadi pagunoan jo tu lai lah tuo tu untuak. Lah bakacomato diangkek je. di ateh 50, di ateh 60, jan itu dikajo. Ndak jurusan awak lai. Kalau baso nan tu tadanga ambo lah baun tanah awak tu. Kalau baso kasar lampia pudua. Masa kau wae kan macam dia lai. Ado. Ah, buang tu. Oh iyo, caro. Cuki. Nyo iko nan mancandu. Cuki. Tu mantang kami ungku tu andie kami tu. Yo, awak ungku-ungku ko andie je dah bilang. Manga ungku ko dak pandai dak andie ko. Bako awak manyambuang kartu tigo-tigo dak pandai kami tu. Nah, kita kami kaji di surau ko karatu tu dak pandai. Ongok lah kami tu. Badomino, bampek satu, bakiu, ayo kito main. Tapi ndak zaman kini tu lai doh. Kana-kana lah lai doh sanak. Iduik ko pasti batuka jo mati. Ndak ado indak ado. Dunia ko pasti batuka jo akhirat. Ndak bisa diindakan. Janjian Allah, dunia dan akhirat tu positif. Tapi kadang-kadang awak baaleh magak aneh, dek gara-gara dunia ko ngku, lupo Tuhan. Dek gara-gara pitih, lupo kaji. Dek gara-gara sibuk, lupo guru. 24 ari lai, ari ka poso lo ado, takana nan ndak manjalang guru lai. Ambo caliak ari Salasa, bang. Ko tantu di wajah awak sabananyo. Ambo jam 11 lai tibo siko. Nyo mangaji bisuak, kalau ndak salah, ambo siko sudah zuhur bajamaah, ndak, Buya? Nangku, sudah zuhur nangku nak. Laki zuhur tu lah tibo wak ne. Jan dulu lo urang Sungai Limau jo Singgiang tibo. Ambo jamaah Sungai Limau lah, ambo kecek sado itu nan di surau di muko masjid kan. Pagi awak pangka, kan awak siko pangka. Aja lah awak lah, awak caliak jauah ni. Ngarang dah. Ah, manggaleh salah bulek. Siang-siang je karajo. Selalu je urang ular, urang ziarah, anyo galeh kaki. Kiro lah babulan duo baleh ari urang ziarah, anyo ado ziarah ni lah. Nan ziarah urang Pakanbaru, urang Medan, kato di ulan, di Patalang aja di tu. Awak pangka. Awak dulu. Awak tibo lu. Asiangan sadakah terbaik awak. Tahukah ibu-ibu yang berhormati? Basadakah, berziarah, itu bukan karajo dunia, itu karajo untuak dibawo ka akhirat. Contoh kini, wak, beko sudah ngaji, sadakah awak 1 ribu, 20 ribu, 50 ribu, itu ndak abih tu deh, ka dibawo ka akhirat. Pitih wak 1 juta, wak sadakah 1 ribu kini, wak, mati awak bisuak, Pak Ibu. Bara nan tabawo ka akhiratnyo? Bara? Nan 900 tadi? Tingga lah dibagi dek anak awak, minantu awak, kan? Apolai minantu mudo jo karaman awak. Astagfirullah, maaf jo. Awak takana jo karaman. Pai ka Medan dulu ni, Nis. Nyo bansaik. Nyo manceter kamar sagadang meja lai. Alah payuak ka sinan. Payuak sinan, bini sinan lo. Sungguah lo, tepi nan lo tai. Ah, kecek malam tu, ndak ka mangantau-ngantau kalau takah ka do kecek. Nyo lah payah mangantau. Sakamar, kamar urang diceter rumah urang tu gadang, sakamar awak tu je. Lah sinan, tacigik ka sinan tu jauah. Ai lalah, gaji pun dak, yo dak talok dah baru ni, kalau urang nyo mangantau lu yo, lai lalah. Payah sangaik di Medan tu. Ah, karajo manjaik. Alah, mau udang je matang aja. Ado ko, anu, makan di kamar tu, pakaian. Ah, kecek ati pun dak ka mangantau, ya Allah. Pagi ni yo dak ado mangantau. Mau ngantau samalam je, pai ka Batam samalam, pulang liak. Ko Jakarta agak duo malam, pulang liak. Ka Bali samalam je mangantau mah, dak ado, batahun-tahun dak paralu. Payah nampak dek ambo. Jan tangantau je dia. Tokak lah sawah ko galeh es gerek ah nye. Lah, di ma kaji di tongko, caro maubek ati supayo ndak sakik, kan itu tadi, ya. Ha, lamo Nabi ko siko, Nabi lun barangkek lai doh. Nah, caranya kaji ilangan a'yan karajiah. A'yan karajiah ko ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua, Tongku? Kulik, dagiang, urek, tulang. Kalimahnyo, la ilaha illa Allah. Ampek di dalam. Ma nan dalam, Tongku? Hati, jantuang, gabu, buah pun. Kalimahnyo, Huwa Allahu. Hu Allah. Apo kalimahnyo? Hu. Cubo. Hu Allah. Kalau di lua, la ilaha illa Allah. Kalau lah dibuangan ampek di lua, ampek dalam, kalau awak lah habih ati awak, cubo jawab, bilo ndak baati, bisa jo sakik ati lai? Hoi, bisa jo bingik lai? Hoi, urang bisa jo dangki lai? Salamonyo dangki bingik kianaik, pasti hati ado. Mako, balajar jo guru bagaimana cara mahabiskan ayam karajo ini. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah barasiah hati Nabi, dimasuakkan hikmah, iman, yakinan, panyantunan, Islaman, dijapuik burak ka sarugo. Naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Budian, lompek katigo tibo di Bukik Tursina, lompek kaampek tibo di Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Ini dia. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Ha, ko kaji lah ya. Antaro Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, Nabi dicalian Tuhan 17 pilem. Pilem hebat, asli. Ndak bakarang-karang doh. Partamo nampak setan dek Nabi Muhammad. Jin pirik. Urang siko panah mancaliak jin pirik? Antu suluah, antu suluah panah? Jo, ajo lain dak dulu mah. Nan dikaja antu tu nak jo tu. Antu suluah. Jin pirik ko karajo e managan urang ka suluah. Mai, samo wak mai. Can. Yo kan sia mai, eh. Ndak sia mai siko lah. Alah. Bialah, lah. Namonyo asalnyo Muhammad tu. Tapi di awak urang kampuang Minang ko, urang Piaman ko kan basingkek-singkekan. Namo urang Muhammad, imbau dek siapa itu? Imbau dek tu gaya, balik. Sebentar ya Muhammad. Dicaliak Nabi. Maza ya Jibril? Ini siapa ya Jibril? Haza ifrit ya Muhammad. Balsir ya Muhammad. Iko setan namonyo Muhammad. Jangan engkau berhenti Muhammad. Kalau berhenti engkau Muhammad, sapatalang ane, sa-Sungai Limau ane, sa-Agak Padang Pariaman ane, sadunia ane umaik engkau nanti Muhammad, badapek dek ubilih nanti sudahlah. Terus bagaimana ya Jibril? Baco doa ini. Kau kalau mangaji surau dapek doa jin pirik tu dah, Pak. Kul, katakan Muhammad, a'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammatil lati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Ni dapek awak tu. Tangah awak dah kali ko. Min syarri ma zara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min futunil laili wan nahar wa min futunil laili wan nahar wa tu atau le. Ila bi khairi ya Rahman. Dibaco dek Nabi satu doa tu, langsung ubilih tu tatungkuik, Bapak Ibu. Lai dapek doa-doa, ndak dapek tu kan? Ambo tunjuakan nan pendek, Bapak Ibu. A'udzu bi wajhillahil karim. Ndak jo dapek doh. Nan pendek pado tu lai. A'udzu billahi minasyaitan. Kalau itu ndak dapek, mati leleh. Itulah, nah itu pandai ambo tu. Iyo, sama pendek tu. Ah, tak pudui lai. Ah, ini nan pertama. Hati-hati di ubilih, Pak. Ubilih ko nyo kadang-kadang, maaf, ado nan bantuak urang jo. Yo bana bantuak urang, bana bantuak. Ka ma ni? Ka mangaji mah ka santeren, ka ziarah rancana Salasa. Manga santeren ziarah? Mau tiok hari awak lalu ni mah. Ah, tu nyo urang tu. Urang bana tu jo, Man? Eh, ziarah mau tiok hari lalu makam Buya tu manga, ziarah manga tu sampai mah. Ah, ubilih ko urang bana tu. Sainggo lah dibungkuih nasi, lah ditungkuih tilakuang, alah sudah awak bapakaian, lah ka pai awak ziarah Salasa jam 11, 9 lah sudah awak. Tibo ubilih tu rumah awak. Ndak jadi awak pai. Hati-hati bisuak caliak-caliak deh. Kalau tibo kecekan, ayo kau nan dikecek ungku patang ko mah. Iyolah, lakek baju lah baguluang, tilakuang lah, no. Alah ka bajalan, ah, tibo ubilih tu ndak jadi awak ka surau deh. Hati-hati, nyo bisa lo ubilih ko bantuak urang, Ah, caminan paja tu. Ha, ko bantuak kau, ah. Nyo ado lo bilih ko pas bana, muncuang muncuang urang, mato mato. Kadang namo namo urang lo tu. Hati-hati kita. Nan kaduo, Nabi mancaliak urang malakak kapalo, capeknyo lai. Sudah tu nampak Nabi urang baranang di Sungai Darah, nampak urang manyumeh muko. Ko sia lo ko Jibril, tangan e ko bakuku jo kuku e ko dari timbago. Baraso tu dalam narako namonyo. Dicakar. Ha, kalua encek mato yo. Langsuang dirauik tu. Putiah tulang anu, tulang pipa. Mamakiak tu, aduh. Taruih aduh. Nampak si dibuek putiah tu payudara tu. Ha, elok lo liak, dicakar lo liak, elok lo liak, cakar lo liak. Ya Jibril, ini siapa ya Jibril? Ini umat engkau ya Muhammad. Astagfirullah ya Jibril. Ni marah, patalangan, ndak, ndak, ndak. Sagan awak. Jan galak jo, ayo. Awak ni pagalak. Jak tadi awak ni pagalak. Ah, karajo ko Jibril, mako manyumeh muko ko Jibril. Inilah umat engkau ya Muhammad, nan suko mampasabuikan kasalahan urang, atau ba dateh ba, ga dapan gun, njiang dateh njiang, bagun. Liek ado urang induak siko pandai tu. Jan main indak-indak lo lai. Lai pernah awak bagunjiang? Urang padusi mangakulah. Sia nan nyabuik indak tu panduto urang padusi tu. Lai amak-amak, uni-uni, dunsanak ambo, lai pernah awak bagunjiang? Mangalo amak nan manjawab. Berarti urang padusi siko ndak suportif. Ndak jujur. Kalau kami laki-laki, yo jujur, kami ndak pernah bagunjiang, ndak, Bang. Lai pernah awak laki-laki bagunjiang pado awak? Ah, tu kan manuduah je ni tu nyo. Urang laki-laki ko ado mota, kalau padusi gunjiang. Kalau bagunjiang badoso, kalau mota biaso je tu nyo, ndak ado doso doh. Lo kalabiahan eh. Yo, kalau mampota kasalahan urang tetap badoso. Nah, jadi jauhilah gunjiang. Kato Allah Al-Quran, "La taghtab ba'dukum ala ba'din." Maksud awak, taghtab tu ghibah. Jangan kamu mambuka aib. Jangan kamu, wala tajassasu, jangan cari-cari kesalahan. Kok nampak aib urang, mambana apak ibuk, jan dibaco. Mato awak ko nan nampak angku ah. Bini si anu tu pai jo laki si anu. Haniang. Asa disabuik bagunjiang namonyo. Nampak, iyo bana, mato awak nampak angku ah. Honda Nmax tu dipakai angku ah. Mobek Honda tantu doh mah. Jilibab, jilibab dipakai ka surau tu, angku pakai tu. Oi, kok awak incek mato kan nampak, ndak mato tu incek nampak. Iyo, betul, katoku, betul. Iyo, bana terjadi. Mampasabuikan aib tu namonyo gunjiang. Tu baa nyo ku bilo sabuik, sabuik nanti di saksi. Hari Satu, jam 3:30, si anu ko nampak dek ambo bakoncang jo laki si anu. Lalu di muko rumah ambo, demi Allah, sinan buliah sabuiknyo. Biasa disabuik ka sinan, ko jan sabuik ka urang dah. Ko awak tahu ko nyo. Ko uni jo awak sabuik tu dah, sabuik. Lai janji nak sabuik ko, nak sabuik apo tu? Apo? Nampak nah dek awak ni. Nyo sabuik urang nak, nak. Lah, tu bakak cik. Aku ni ko nyo sabuik lo kecik kau ni. Ko jan sabuik ka urang ko. Sapatalangan ko dituruik urang. Ko awak duo nyo sabuik nak. Lah tahu lah sudah lah, eh. Cubolah minta maaf kok bisa. Jan cubo bapak ibu. Nan lah kalua di muncuang ko, samo jo jawi gadang kalua di batu ketek. Ado batu sagadang kapalo ko nyo, kalua jawi sagadang musajik ko lah nyo. Nyo manyundik nak masuak lah tu. Siapa ini? Inilah orang yang memfitnah. Iko orang nan manyebar kesalahan. Hati-hati bapak ibu yang berhormati, doso ko ndak bisa diampunan Tuhan. Sabalun dimaohan dek urang nan basangkutan. Ambo mampagunjiang jo Karaman. Tobaik sujuiklah ka Tuhan batahun-tahun. Kalau lu minta maaf ka ejo-ejo, Allah ndak ka mamaohan. Model itu bana doso gunjiang. Baik, baik, bagunjiang juo sudah ko lai. Oi, sanak ka bagunjiang sudah ko lai. Ambo kalau ka bagunjiang sudah ko babanti ngaji lai. Ka bagunjiang sudah ko lai. Kalau iyo, kalau aniang tu tando iyo tu. Ba ka bagunjiang juo neh. Jan cameh-cameh kan dek ambo lai. Ambo tantu dek ambo urang batalang ko nyo dek. Suku awak tantu dek ambo siko ko. Ado suku Tanjuang siko kan? Ado Caniago kan? Ah, baik ndak Koto ado kan? Bana doh paduto ndeh tu. Ambo koto suko ndeh ko. Kalau buliah malawan lah mati, angek ko, pai ko mah. Nyo sakik dah, tidak kecil pagunjiang. Dah lah. Pokoknyo ambo nyampaian kaji. Sudah tu Nabi mancaliak urang malakak kapalo. Ah, ko nyo. Sia ko Jibril, pacah kapalo di loko, eh. Haza ummatuka Muhammad. Ini umatmu juga ya Muhammad. La ilaha illallah. Umaik ambo kapalo dipacah, ya. Apa kerjaannya ni ya Jibril? Ikolah umaik engkau dari dunia. Nan kaniang eko ndak pernah samo tinggi jo ampu ka. Lai pernah urang siko samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Adolah urang eko aniang je ditanyo. Oi, sagalo urang, ko nan sagalo urang je pulo lai ko. Oi, sagalo urang lai pernah samo tinggi kaniang awak jo ampu kaki awak? Bilo? Wakatu bilo? Subhana rabbiyal a'la wa biham. Kalau ndak sujuik, jan bilo ka mambaco itu. Takok dulu. Subhana rabbiyal a'la. Ha, tu yo agak langka tu. Kok ado di lapau sadang mancabuik iyu tu. Bukan kalau picukik. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lo do subuh lepai. Ah, waktu sujudlah kita baca subhana rabbi. Orang yang tidak pernah sujud, kapalo dilakak nanti. Mayang urang sumbayang je lah, ka Jumaik urang ka Jumaik je lah, siang 40 urang saji, 90 di pesantren, sumbayang puluah je lah. Nyo ndak buah sato. Ah, kecek ati sumbayang, sia nu tu sumbayang lah tu. Tu mau bansaik manintiang pak dia. Ado nan sumbayang ado banyak piti dia. Kok banyak bilih ni. Tu lah ungku, tu lah kau pada kau tak? Ah, kayo weh. Tu kayak itu oto ni je. Dan anak dia Jakarta dia kau sumbayang ado Pajero oto kini ni banyak dia ungku jo anak eh. Dulu. Nah, dia pulang mana kau tigo oto, ya ungku tu kayak itu oto pada. Rajin aja sumbayang tu je. Itu adalah min syarril waswasil khannas, nan diwewehan ka ati di ubili tu sanak yang hadir. Kita sebagai orang nan dakek dengan ulama, kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, pastikan hidup bukan ukurannyo materi, Pak. Ukuran hidup adalah bagaimana kita beribadah kepada la ilaha. Sudah tu terakhir Nabi nampak mancaliak urang mananam padi. Sakali batanam, manyabik jo salamo-lamonyo lai. Sia lo ko Jibril, nan elok ko nan nasib eh. Ikolah umaik engkau Muhammad. Nan urang patalangan bana kau Muhammad. Alhamdulillah. Elok eh nasib urang patalangan ko le, ya. Ah, karajo iko Jibril. Ikolah urang patalangan, nan lai amuah basada. Alah, mulai cameh tu. Wah, kau pun lah ka sudah ko ye je. Lawak lah kan minta, ambo ndak minta sadakah ka awak dah. Ambo nyampai kaji je nyo. Beko pengurus, beko nak ngomong minta. Urang nan lai amuah basadakah ditanamkan Al-Quran, satu bijo ditanam, tumbuah tujuah tangkai. Dalam satangkai, babuah 100 bijo. Cubo jawab pemuda, bara jadi bijo tadi? Bara? 700 bijo. Basadakah 1.000, 700.000 baleh. Basadakah 10.000, 7 juta baleh. Basadakah 1 juta, 700 juta baleh. Ma nan amuah awak sadakah 1.000 pado 10.000? Amuah sadakah 1.000 pado 1 juta? Amuah 1 juta. Cubo, ambo kalau talok 1 juta sorang, beko ambo sato lo 1 juta. Tapi kalau 1.000 sorang nyo, ambo dah sato dah, Pak. Alah lari tu, dah sato ado pun. Minta permisi lah suaranyo. Lah, ini urang nan amuah sadakah. Sudah tu, ciek lai, Bapak Ibu, ado ciek nan paralu bana sampai, lalu cegak nampak di masyarakat lai. Yaitunyo urang baranang Sungai Darah. Ado darah jo tanah. Kalau urang siko tantu dek wak darah. Kalau tu darah-darah tu dek wak. Nanah, bacampua darah jo nanah tu sabatang aia tu pemuda. Bapak Ibu, sabatang aia nanah jo darah dalam narako, manggalagak tu. Cukup gulai santan, tak, tak, tak. Ah, urang tu dalam tu tingga, baranang di Sungai Darah tu, mancogok kapalo tibo batu tembok, tak, masuak alam liang. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka Muhammad. Iko umaik engkau lah ko Muhammad. Astagfirullah. Di Sungai Darah tingga nanah jo darah, manggalagak. Iyo, umaik engkau baa magak ado Jibril, eh, Muhammad. Oke lah, kalau umaik ambo, ah, karajo iko Jibril. To the point je Muhammad. Ikolah umaik engkau Muhammad, nan di ateh dunia, nan mamakan rabawari, ba di ateh ba, riba. Siko ndak ado tu ndak? Ado urang manyalang 10 dibayia 11? Alhamdulillah, salamaik. Ado kambia tagadai, awak je maambiak kambia taruih? Lai. Bani. Wolah mati, punyo tawak punyo lai, santiang nau ni tu. Di mano kaji dapek tu? Ndak ado tu doh ni, lah mati urang punyo, nan punyo urang tetap punyo urang. Ini Pagang Gadai nan ditinggalkan di zaman Belanda. Mulai hari ini ambo kecekan demi Allah. Kalau dah sudah beko jawab je ke malaikat, ado lun tahu likai, bisa jo tu selamat ibadah. Tapi mulai hari ini mau sabuikan. Awak kan suko nak maharagoan kambia ko sameh jo kan. Kambia sabatang lah sameh. Awak ka bagalek ni ko mah. Pakai wak ameh, wak ameh ni gak 5 ameh, pacik kambia ambo limo batang. Disalangan kanyo ameh 5 ameh. Sakali 3 bulan, kambia wak diambiak, atau awak manyalangan ameh kanyo. Sakali 3 bulan, wak ambiak kambia. Hasilnyo. Nan ameh wak bakurang dek, apo lai sabanyak tu je ameh wak dek, Ibu? Bare wak, ameh wak 5 ameh. Kambia diambiak dek wak, kini ko limo batang dipanen. Wakatu panen tu ameh wak bakurang dek, apo sabanyak itu je? Sabanyak itu je. Ah, iko namonyo ribayat, riban, batambah. Bara untuang itu, sakali 3 bulan, kambia kalau ampek batang tu jo, minimal 100 dapek jo. Tu minimal tu jo, kalau tigo tandan masak ajo. 125 je, tak enam je, atau nol tu, atau lapan je, 10, 32 tu. Satandan tu tak je, lapan, 24. Ah, 100 tu guna sabatang. 100 sabatang kali 3.000 kan ajo tu. 6.000 kan? Iyolah, 6.000 je. Lah, enam kini. Iyolah, naik. Atak 5.000 je. Awak samo awak nak. Samo awak 5.000. 150.000. Kali tigo batang, atau ataknyo ka tigo batang, 100 je dapek dinyo. Ah, dapek pitih dek awak 100 kali 5.000, 500.000. Ameh wak dek 5 ameh je salamonyo. Apo namonyo awak lancua darahan? Cak kareh-kareh gaji ni. Apo lagi sawit jo kan, sawit sakali 20 ari jo. Yo, katie lah. Bagian-bagian mah. Oh, di kampuang Ajo kan ado di tu. Ah, ambo dak ado gadai-gadai dah, Jo. Ah, lah, jadi kini nan siko kambia. Andai-andai ambo apak-apak, iko memang lah jadi tradisi dek wak ko. Mulai hari ini ambo katakan, kalau kurang senang, beko tanyo ka Buya di balakang ambo. Iyo, Tungku. Iyo, tu Buya nan kecek Muhammad Arif tadi tu, awak asa takicuah je tanyo, nggih. Kalau, oh, ndak baa, dah taruih lah, aden manuruik ungku tu sabagi liak. Kok iko di kacau ungku, ado, dah taruih lah, kok takah tu jauah, dia bisuak. Barati malin dah sakitab tu lah, Pak. Tapi pasti ungku mangecekan. Itu benar. Ungku tu siko bahan punya itu ungku sampai tinggal siko. Yang ambo yakin, Bapak Ibu, iko pinyakik lamo ko juo, man. Masih ado jo senek-senek tinggal. Kalau nan alah, oke lah, ambo cari jalan keluar. Nan alah sudah, kecek je, ambo ndak tahu doh. Kalau ndak tahu kan ado ingan ukun nenek. Di awak lah ambo tahu kini, bisuak bapanjek jo kan dia paja tu. Makan riba, baranang Sungai Darah, demi Allah. Mambana sajo kapalo, lo ado basobok dek ambo di ateh dunia ko lai jo, urang nan kayo dek itu jo. Ado nampak urang nan kayo dek itu dek jo. Si anu tu, ungku sajak tu lah kayo kini. Apo nan kayo? Minantu e lari, balantak oto e, patah kaki e, anak e tataruang jo urang. Banyak-banyak je nan malindang pitih tu jo. Kadang-kadang tibo panyakik deh. Mingkudun di sumani, ampulai turun urang lain. Kayaknya ki. Pernah dapek anu salawat dulang, onde lain lah caronyo zaman lah sekarang. Anak lah gadih jo anak bujang. Onde pai lah nyo pagi, pulang nyo patang. Alu lah balaki anak. Pauik. Tu musibah tu, tu. Atau mungkin ado makan haram, mungkin ado makan riba, mungkin ado asak sapadan, mungkin ado cilok pinang urang, atau mancari duyan urang tangah malam juo, man. Iyo tu. Oh, doyan tu lah biaso. Ndak ado nan biaso doh. Kalau nan hak urang tu, yo. Co tanyoan ka urang punyo doyan tu. Ni, baa parasaan Uni, doyan Uni cari urang malam? Kok ado nyo sanangnyo, tidak ado, pasti sakik ati, eh. Balambin-lambin doyan tu, tu cari pagi doh lah, eh. Katumbuah sih, no, butir doyan urang. Tu nak ka dimakan tu. Ambo yo, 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 sakik, yo. Tamaik SD ambo ka pesantren lah, Beb. Ndak ado cari duyan sampai kini, jangan. Malah ndak mau cari-cari, baru ni sakik wirik, bara banyak duyan tibo dapek nak cari tibo, mantan, yo. Itu mangko, eh, jo jangan dibuek jo itu, leh. Kadang dijua lo duyan tabuang anu, dicari. Dapek lo sakaranjang lah manjua duyan lo, tau duyan ado lah. Duyan cilo. Ah, jadi iyo kandak bini tu. Ndak utak anak sangaik ka kalam deh tu. Nah, hati-hati mandeh-mandeh, itu contoh e nan haram mamakan riba. Nan kaduo, nan indak buliah dibuek-buek, manjua jariang di ateh e. Haram jua bali e. Bara jariang kandek? Babuah jariang dek mah. Lai juang babuah. Bara doh ati ko? Antah bara gatiang ko. Wak bali 5 juta, 2 juta ko. Tigo lah, sendek lah 2 juta. Diborong dek wak. Kiro jariang 500 karuang. Sudah dipanjek bisuak dapek dek 30 karuang. Akan cuma buat cendek. Bagadang ubilih tu. Tu kalau banyak dapek, kiro laki dipanjek, jariang tu kan tupai jo. Ah, tu manjek, kiro dipanjek. Kalau tabali 4 juta, wak, 3 juta. Dapek sakaruang satangah je. Kaje. Galadak kanai ren je. Awak kena cari, aku cadiak jo nak dibayia je, betul nggak itu dah. Nyo lari lai. Ah, dia ndak ado elok, bro. Nyo nancak, bang. Tantuan akad, eh. Bara jariang ko, Ndek? Bara bali? Ambo bali jariang Ndek 400 sakaruang. Kok ka 800 jua-jua lah. Tapi jaleh sakaruang 400. Kok dapek limo karuang, baru dapek pitih 2 juta. Kok ndak baborong je? Kotiko dapek banyak dek awak, pasti urang punyo jariang kecewa. Pi bilo ndak dapek jariang tu doh, pasti urang bali nan kecewa. Mako dilarang oleh Islam jua bali tanpa jaleh akadnyo. Jaleh dek, ubi dipalak, bara jua ubi kau sadai? 2 juta. Kiro dapek duo oto puso di urang tu. Hanyo manciuik siko mancaliak, duo puso dapek deh, 2 juta den tajua deh. Kiro sabaliak sudah tu ndak ado baisi ubi tu doh. Lun cukuik 8 bulan, batang kadang je daun ni banyak, eh. Ha, dipanen urang tu ndak ado dapek kiro ari mananam jari batang. Nyo kalau ubi tu di ari urek nan namo. Nyo kulik, nyo urek, batang, daun, buah. Bacari ari, tanyo ka ungku ka surau. Ko awak kanai ubi ko ari, ko cari dong ko bari tunggu ini. Tu nak urang nanam nyo nanam lah. Ha, nyo nanam ubi. Kiro batanam jari daun, daun aja sambuah, eh. Buah sarang kalingkiang, eh. Malang nasib engko. Mana ka malang nak bawa batanyo? Tanyo lah. Nak nyo mamiliah hari, hari anu aja, hari anu, hari Sanayan. Hari Sanayan, lahia Nabi Sanayan, kiro tibo dari daun. Nyo kan baetong, Bapak Ibu. Langkah razaki patamuan mauik, urek, batang, daun, buah. Kalau nan kambia awak dibuek di ari di buah. Kalau nan tabuak buek di ari batang. Kalau nanam awak ko daun apo uno awak buek di ari daun. Ko indak sumbarang cucuak je. Anu dapek malang patang yang ko, ndak ado, anu, ndak ado buah padi doh. Maka babuah, mananam di ari daun, daun ni malosohnyo. Lain buah dimakan di panggang. Lah, tinggalkan itu. Ini macam-macam yang mau sabuik segintir tentang nan haram. Kenapa angku? Lun ado basobok di kito doh sanak, urang nan kayo dek nan haram ko doh jo. Urang maliang tu, yo kecek maliang ko ayah merlu, kalau pandai mamaliang, sarek mambawo, sarek oban. Pi kalau ndak pandai doh, putuih nan gantiang. Alun do basobok dek Ambo Sianu, sajak maliang lah kayo kini do sobok. Do tu basobok awak di Patalang ro, sajak pandai mamaliang kayo paja tu. Kok ado ancak lah urang maliang timo tu nan tuak leh. Sia ado urang maliang nan timo tu nan turen, bato Sianu tu maliang lah kayo paden. Ndak ada doh sanak yang hadir. Maka, mamakan riba, mamakan hak urang lain, itu samo jo maliangnyo silek. Kenapa? Akan berbahaya nanti. Semoga kita terhindar dari itu semua. Amin ya rabbal. Sudah tu Nabi tibo di majlis asar, ditatiangkan aia tigo leh, aia putiah, aia susu, aia tuak, minum Nabi susu, naiak Nabi langik partamo, sobok Nabi Adam, langik kaduo Yahya, tigo, ampek, limo, nan kaanam, sobok Nabi Musa. Langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Taruih ka ateh tibo di Sidratil Muntaha, taruih ka ateh Arafah Mustaramah, tibo di Hadratil Qudusiah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, tu kecek Tuhan tu. Assalamualaikum. Ko makam munajat, bagi nan lupo, sumbayang tu kecek guru kito tigo makam. Partamo makam mi'raj, kaduo makam tahmid, nan katigo makam munajat. Bako ni, nampak jo ambo lewat ni ko. Sagalo nan lalok ni nampak jo ambo lai. Oh, munajat apa ko ya? Bertemu, bertemu Allah, kebesaran Allah dengan Muhammad. Kalau ambo sabuik bertemu Allah jo Muhammad, ko kecek awak Tuhan tingga di langik beko. Sasek lo kaji awak. Cuma Buya sering manyurahan, bertemulah, sampailah Nabi kapado hadratullah, hadratil Qudusiyah, di situ kebesaran Allah. Hati-hati, bukan situ tampaik Tuhan. Kalau di ateh langik tampaik Tuhan, kanai awak dek kaji paham. Sabab Tuhan tu laisa kamislihi syai'un. Ndak ado nan sarupo jo Allah. Kalau batampaik Allah, samo jo awak tu mah. Ambo tingga di Pariaman. Kampuang ambo samo jo ko di Tiku, di Anak Aia Dadok. Pesantren ambo di Pasaman. Ko batampaik-tampaik tu ko, iya. Ah, kalau batampaik, Tuhan sasek awak ni. Baa ko, nan ado sinan tu bukan Tuhan di sinan. Cuma kebesaran Allah tajadi di situ. Kecek Tuhan dalam itu, dalam kalam Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rah." Dijawab dek tu dek Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadil sa." Salamaik engkau ya Muhammad. Ndak ambo je salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo salamaik lo neh, ya Allah. Oke, baru Nabi manjawab, "Asyhadu an la ilaha." Ah, digarian tu sanak, bagi nan alun tahu ya, nampun pula, digarian, di illa. La kalimah syariah, ilaha kalimah tarikai, illa kalimah haki. Asyhadu an la ilaha illallah. Inan gari. Ado kawan gari taruih ko, attahiyatul mubarakah. Ado lo tu dia. Lagi-lagi, ya. Ha, iyo jo. Kancang attahiyatul. Iyo, puta-puta. Tapi jan awak bangilo tu, mungkin ado lo guru tu, Mat. Nyo ado lo guru maajan. Tapi kalau awak di Piaman ko, di Patalang ko, ambo yakin ado buya maajan attahiyatul mubarakah. Ado diajaran di guru awak tu. Ado, ado. Ambo 12 tahun di surau, Bapak Ibu, ndak ado sajo buya, ado jan buya aponyo. La kalimah syariah, ila kalimah tarikai, ila kalimah hakikai. Di ila tu di hakikai, yo uji Allah tu, asyhadu an la ilaha illallah. Balipek tigo karajo sabanta, sumangaik uji apa? Allah, Zat, Muhammad, sipaik pulang, sipaik pulang, sipaik pulang. Itu dia jan buyanyo. Attahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu lillah. Aduh. Kok padusi baa bantuak beko tu. Malasi galaknyo. Yo, kalau padusi tu attahiyatul, attahiyatul, lapo dek kuciang. Oke, ya Muhammad, lah tibo di tampek ambo, ya Allah, ya Muhammad, apo yang kau minta lah tibo di Hadratul Qudusiyah ini. Kato Rasulullah, "Ya Allah, ambo ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Lah tibo je siko lah kemuliaan. Sajak mulo mulai ado alam, sampai kiamaik, ndak surang jo bisa manembus Hadratul Qudusiyah doh, kecuali hanya Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kalau ndak minta engkau, ya Muhammad, aku kasih engkau gelar Habibullah, Habibullah, khawatim Surah Al-Baqarah, dan sumbayang 50 kali sahari sama." Nabi baliaknyo tu, 50, 50 nah. Tibo lagi kaanam diambek Musa, "Eh Muhammad, min aina ya Muhammad?" Baso awak, "Eh Muhammad, kamu dari mana?" "Ana minal hadratil qudusiyah, ambo minallah, ambo dari Allah." Apo yang dapek? Ado sumbayang dapek 50 kali sahari sama. Lai nampak jo ambo dek awak lai ko? Ko iyo bana lah ko. Lai bara ambo nampak dek awak ciek duo. Iyo nampak lah. Tapi kalau duo-duo nampak awak dek ambo nyo, ambo janji sudah lai. Eh Muhammad, a dapek dek ang Muhammad? Sumbayang 50 kali ka untuak urang patalangan. Oh weh yo eh Muhammad. Ndak ka talok di umaik ang 50 tu, tu domaik ah. Banyak kajo dek ang tu, nyo kan manjek manggih, gai. Manggih babuah kini. Terus bagaimana? Minta ka ateh baliak, ya Jibril, ya Muhammad, minta kurang. Minta kurang ka Tuhan. Dikurang dek Tuhan. Bara dikurang Tuhan, lai takana dek awak lai. Bara dikurang Tuhan tu sanak? Limo. Bara kini tingga lai? Pek limo bara tingga. Kadang-kadang lalu. Bara tingga kini jo? Limo. Kalau limo tingga, bara dikurang tu? Ampek limo tu, ndak limo tu dah tu. Bako limo tu, bako limo jo tu. Babaliak-baliak ka ateh langik. Caliak ari lah jam bara ari, Pak. Lah jam 12, sambilan kali baliak kan disuruah ka ateh langik. Mangano jam 3 awak sudah. Iyo, lamo, adek, eh. Ari lah jam 12, Mak. Manarati ni alah. Pandai awak tu je buat sambilan kali baliak tu. Ari lah jam 12, ka ateh langik ko ndak ampia jauah. Bara tingga lai Muhammad? Limo tingganyo lai ka Musa. Ndak jo talok di umaik engkau limo tu, tu doh Muhammad. Mintak je duo kali satahun. Siko Nabi mantang kato, "Eh, Kak Musa, dari 50, Kak, kini tingga limo lai, Kak Musa. Kok ndak jo talok di umaik ambo, baranti je di umaik Muhammad. Ndak umaik den tun." Kana-kana tu. Itu terakhir tu. Ndak talok limo kali ko sahari samalam dek umaik ambo doh, Kak. Ndak amuah doh. Ndak umaik ambo tu doh. Tuhan mangecekan, cari langik daripado langik den, cari bumi daripado bumi den. Kalau ndak ka talok manyambah Allah limo kali sahari samalam.